surprise. Y vamos a abrirla. Vamos a mi mesa. Amigos de vuelta de siempre. Ya vamos a abrir esta Ella L. Surprise. La hermana mayor de Orange. De la L. Orange. La nieve. Vamos a sacarle las cintas. Bueno, ya empezamos. Sacamos esto y sacamos y escogemos la muñeca. Qué hermosa que es. Bueno amigos, ya sacamos esto y sacamos. Bueno amigos, ya empezamos a sacar la muñeca. Y ahora ya está. Y ahora empezamos con sus cosas. Amigos, ahora empezamos a abrir todo. Primero empecemos por la bolsa. Ya ves, la bolsa que se usa bien para poner su teléfono. Y miren, viene todos sus accesorios. Vienen el emblema. Mira, cae teléfono. Vamos a ir. ¿Dónde está el teléfono y los aritos? Ok, miren los aritos. Qué chiquitito. Qué chiquitito, digo. Y miren el teléfono incluso cabe en el bolso. Cabe en el bolso. Yo no lo entiendo. Sí. Y miren sus orejeras. Ahora vamos a sacar a la muñeca de capricho y a ver esos bonitos. Miren chicos, la muñeca es tan hermosa y su cabello siento como si está mojado. Sacamos el baby. Miren esto, esta cosita su nariz. Y miren su correa. Los lentes fashion en las mangas. Pero vamos a abrir esta caja, su caja de zapatos. Rosa. Miren amigos, es hermoso. Y ahora vamos a abrir la ropa. Chalecos. Y ahora wow, es hermoso. Veamos como en las fotos. Esto es un coso que se pone arriba. Chicos, esto es súper la muñeca. Y eso fue todo de la muñeca. Su hermana es hermosa. Vamos a ponerle todos sus accesorios. Bueno amigos, vamos a abrirle acá.
amigos, ahora vamos a seguir, vamos a poner esto y luego le ponemos estos dos, aquí, las mangas. Ya les puse las mangas, amigos, y ahora vamos a ponerles sus zapatos. Miren qué grandes son. Los pies, en el detalle de los pies, que no son muy grandes, supongo, el tamaño de las RNG. Listo, amigos, ya pude. Y ahora hay que ponerle sus aros. A ver, los ponemos aquí. Tema de bueno, o sea que también le podemos cambiar sus orbijamos por lentes. Y a ver, está ponible. Listo. Ahora vamos a ponerle sus opijanos, aunque podemos cambiarlos después de los lentes. Ahora, chicos, vamos a poner la correa aquí y a ver por detrás. Listo. Y ahora su cartera. Y le paramos en sus. Y chicos, miren a la muñeca, está hermosa. Y miren a la muñeca y su biberón. Bueno, amigos, ahora vamos a ver si llora o escupe o hace pis. Lanza agua por sus orejas. Así. Chicos, hace pis. Hace pis, chicos. Y ahora hay que guardar todo adentro de su. Voy a ponerle el anteojo y el biberón y ponerla aquí. Así. Miren, chicos, ya pusieron para. Y ahora las peinamos. A ver, le sacamos las orejeras y le ponemos los anteojos. Y vean, chicos. Ven, así es como se controla una muñeca. Espero que les haya gustado mucho este video. Darle like, suscribirse. Hasta el próximo video.